музыкалық байқауларға қатысқан екенсіз. Сандыққа сақтап қойған мақтау қағаздарыңыз бар ма? Жинайсыз ба жалпы? Бар. Бар, бар болған деп айтады дейді. Дайыз кешірсін, енді ұят ондай нәрсені айтуға, енді басынан өткен нәрсе ғой. Орындап болғаннан кейін. Түф, не деген керемет ән. Кімге болса да өліп тұрып ғашық болған екен дейді. Оны тоқтар маған арнап жазған ән. Сіз айтпайсыз? Мен айтпаймын оны. 1000 доллардың көлігін алып, сол кезде той көлігін, жаңағы аяқ киімімді бәрін тоқтар алып берді. Ол көлігім әлі күнге дейін бар, сандықтың түбінде жатыр. Барып көру керек екен. Сақтап қойған. Өлшемі қандай? Енді ол кезде жіңішке болды ғой. Жеке бейне баян не обещают? Көз жасым тоқтамай үйге келдім, звандадым да.